Jowa! Wistik! Natakaw ni Wistik! Ay! Bata! Ay! Pa! Ba't gaya yung bibig mo? Ah, Suming. okay lang yan. Baka ano, para sakto-sakto lang. Wistik! Pengi naman yan! Pengi naman yan! Wistik! Sarap naman yung kakain niya, no? Wistik! Sarap-sarap naman kakain yung baby ko. Oy, bata! Nguyain mo, ha? Dinidiretso lunok, eh. Sinabol ako. Loa! Hoy, batang ulit-ulit. Ang batang ulit sa sinturon. Ha? Basta durog ng konti. Ayun pa, may mga baboy pa rin, ha? Ayun na yung may baboy tuloy. Taba pala. Sarap nung kain ng baby ko dyan. Pengi naman ako niyan, be. Pengi naman ako. Pengi ako, be. Pengi ako. Uy, sarap naman yan, no? Takaw lang, eh. Ano agad? Ano kaya yun? Lunukin, ay. Nguyain mo naman, Loa. Loa. Sarap-sarap naman yan. Kasi mas masustansya pag nadudurog niya sa bibig. Yung katas eh na ano. I don't need no miracles. Where are you from? Oh, sexy baby. Dun, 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 dun. Oh, walang dede yan. Anong dinidede mo dyan? I don't need no miracle. Dugyot ka na. Paligawan mo yan, be, ha? Ay, na gano'n, nagtapon. Mamaya mo na yung kasunod. Ayun, no? Ayun, no? Mang takaw, oh. Mang takaw, oh. May batang sobrang takaw, oh. Uy, sarap-sarap naman yan, be. Meron pang extra, oh. Si Ping, oh. Ah, si Ping! Ilay yan. Si Eli. Si Elicio. I don't need no miracles. Where are you from? Ngiti ka, Ping, ngiti. Ari, nahiya po si Ping, oh. Dali na, Ping. Mukha ka naman ng pet ko, eh. Dawa. Loa. Loa. Sarap naman ang pagkain din. Kanin beef. Darog-darog. Oh, last na, bilis. Last na, oh. Bibitawan ko na to, oh. Sisave ko na, oh. Lahat na to. Tapos na raw. Dami naman yan. Nakapit ka. Siyempre, kailangan pakita kay Dad. Okay. Marvin Alvin. Utang inang yan, oh. Marvin, oh. Hey, babe. Hey, babe. Loa. Oh, final look na po. Final look na, oh. Nantok na. Wala na. Loa. 1, 2, 3. Nantok. Okay.